Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedúkuni ki asó, foranacin maa boin, murubbi hózarat ókkol, ulamaye keram ókkol, talibe elom ókkol, zedúkuni mordo mujahidin ókkol asó, onotará de beggún mujahidin. Kiyólla hoilé nizor rotonolla zodi beggúne báfa sinta goré hoilé, íin ódde mujahidin. Kiyólla hoilé zar zar kurbani dite dite. Yíanolla bóli onotará mor torfóttu lakó kuçó salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi ehónor bútore kissú kissú manúic dahá zadde keén hoilé, gorosi sola deriya. Gorosi hoilé mani aññí ikká yó no hoiyúm, ukká yó no hoiyúm, hóde aññí hóde kissú di no fari. Toi ziín niki akól selim nai de asé, muhúluk asé, íin ódde ki januar. Etará Allah Gofurur Rahim akól selim no de, mogor januar motafe hái fare de, loi fare de, hénan. Toi e januar hóde íin insán loi ikká yó no, ukká yó no, tará dormiyanor mazé tará táke, íbar ódde ki januar. Toi kissú insán ó héndilla torika loire táke, ikká yó no hoibó, ukká yó no hoibó, na burai asé, na buraire dahái no dibó, na bála asé, yíanor mazé mehénot no goríbo. Aññí hóde fúañr mazé hóde. Toi insán íbattún onotará basi tákibolla kucíc goríbolla moror mazé. Ehón de onotará mac 22 tarík 2021. Mogor lekin lombor bodoli zargói, wokto de dukkór mazé táki zargói. Kiyólla hoilé añára Kuran edde hádis motafe no solir de tálla. Añára solir folla Moulana Amir Husen sáfor hotár duara ham ennán óiye de, folla Hala Ahmod Moloi asé de híbaye hoiyé de, folla Nur Ahmod Moloiye hoiyé de, folla Moloi Zubair sábe hoódde, héen hoiyóre añára insánor fisé fisé be duñridde. Toi yáte ki one no zaníleyó, uggúa zodi one zodi mani akóle solim asé, demake buzí no faró diri, toi manúic íbaré sual goró. Uggúa mesal hoitó sailé, hákiki mesal. Toi uggúa insán zodi ibá ekkán husúri goijjé duniyar mazé, uggúa insáne, uggúa morotfua, nojon morotfua, uggúa nojon maiyafua, for example, zenar amolor mazé taráre dahái giyé, yá tará naki neká asé naki neká nái, naki tará hon ricta loiyóre tará ennán ettór boro ham ekkán goilló. Toi hénnan naki one folla Muhammod de bái dibo de bisar loiyóre zaiba, jayez goríbolla, naki Allar Kuran de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádis loiyóre zaiba? Héndilla óile, onor de mui zodi kolmaye cáhadot foijjí de héndilla óile, añárattún foila cúrut Kurane ki hoór, sóiyi hádisor mazé ki aiyér, yían motafe zaiyóre, taráre héndilla najayez ham no goríbolla, Allah de Allah Rosulore dhoraibolla, kiyamot aibó de yíanore dhoraibolla, motor baade zinda óibo de, fér dubara hácoror maçor mazé kiyamot kaim goríbo de yíanore dhoraibolla bóli taráre zanai doón sá. Toi ehón añára hámic kom Arkanor zominor mosola ók, saiyó, saiyó, to buzzó de mosola bóli dhariba saiyó. Hálot ók, yáte ki nizor hálot ók, yáte ki uggúa nizor góror dhakór dheñgór báñgor hálot ók, honó uggúa hálotore, honó ekkán torikare Allar Kuran loiyóre, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis loiyóre honódin báfiyóre nuañí. Ar nize yó hút hút fusár no loi, ar ze tará niki zane, tará yó mani hénnan no hoó. Hétolla bóliyóre Allaye añárar akóle solimor dilor mazé ki guzoredde yíanore saiyóre añáráre aijjó foijjonto gumrai rastar mazé Allah Gofurur Rahim hút hút rakí diyé de. Kiyá? Añárar dilor tamanna no bodoledde hétolla. Añára hámic kom aiyó super power ore zai. Toi super power e ki gorér deikkó né? Mokkar mani Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam aiccé de zagar mazé aijjó foijjonto mani keén hoilé kotole am gorédde. Toi onotará hénnan kiyólla fúnibo? Fúnibo né? Há, Feruanor zobanar mazé yó, Feruanor mainto hoduggún koum accíl, Allaré mainto de, Musaré mainto hoduggún koum accíl. Mogor lekin Feruane toklif dilé yó, Allah Gofurur Rahim wada goijjé de keén hoilé, uggúa insán foida goríbar agottún, 70 bosór agottún dóri rezukore toiyar goijjé de híyan Allah bóli, Feruane yó rezuk bon gorí no fare. Toi héndilla onotará kemor mazé racon for, folna for, dosna for, omuc for, onotará buzí ainde usila bóli ucá gorí defeçar. Mani añára zodi ehón Kuran de hádis mote sailé Arkanor zobinor mazé hút hút nizor de amiyóre defa gorí faron sá hámaka. Toi ehón añára defa goillé óibo né, añárar górbari hone solaibó, rizukor malek, hóyat moutor malek, Allah Gofurur Rohim zimma loiyé, onotará héçe zimma no óiye. Noóile onotará entóile, onotará héçe zimma óile onotará no moriyóre soóna, hotó bosór no mori faro. Babuji diyó duniyattún zoó foribó. Héndilla óile onor háyat aiyó, rizuk fúrai giyó, duniyattún zoó foribó. Toi ehón 30 sitikor baad ókkole ziín niki ummot ókkol asé, toi iínottún aró sokto dóra óon accíl, kiyólla hoilé añára ahéri nobir ummot, toi añára aró ummot, ahéri nobir ummot ói, babuji diyó añára ahérir mazé así, 30 sitikor baad ói giyói. Toi añárattún imanoré sokto gorón accíl. Añára hámic kom duniyaré dhoóñr goríbolla sai, hétolla bóli añárattún duniyar muhábbotor mazé táa zai foredde. Toi ehón ya héndilla óile añára duniya dec bicór mazé bisar doongán óitte aró, tarár acá goróngán óitte aró, Allar Kuran de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis mutabek zodi ehón añára haçi de héndilla óile, Arkanor zobinor mazé jihad gorá no foribó. Hút hút Arkanor zobin onotarálla Allah Gofurur Rohim muháida gorí de félaibo. Kiyá hoilé añára Allah, nuáz fañs ottó no forí né, bazi nuáz forór, tuñí ebadot goró de héndilla ebadot, kissú kafir óiye gorér. Lekin tará cirik gorédde yíanottún kobul no ódde. Ehón tará cirik ottú zodi lamiyóre zodi Allah de Allah Rosule hoiyé de hé mutabek zodi gorédde héndilla óile tarár dua yó Allah beca beci kobul gorér. Toi ehón arekkán hotár uore aiyó, kiyá hoilé ehón de onotarár zibá niki kissú maincóttun boddua dila, hétar duara yián óiye de, utar duara uán óiye de, en hoiyó. Ar mogor beca diya maincé bicí muhábbot goijjé, kiyólla hoilé duniyar mazé jihad hoó de hénnan, hane fúinnil de, hádis mutabek fúinnil, Kuran mutabek amol goijjíl. Mogor lekin jihad hoó de íba Arkanor zobinor mazé keéngorí añárar fordada ókkole loiccíl de, añárar dadattún dada ókkole keéngorí yóre e zaga yíanor mazé jihad keéngorí goijjíl de hénnan tará wakiya fúinnil de, mogor lekin suke no deké. Zettót aijja roktór mazé zettót jihad yían zettót nizor muúntu aiyóre zettót tiyai giyé de hísafe, kissú maa ókkole, baf ókkole nizor fuaindóre jihador mazé kurbani gorí félaiye. Toi maa boinain hínottún beca beci fet furer, kiyólla héen hoilé añárar fuainde jan kurban goijjé de ekkán zaga, yíanoré añárattún azad soón san hoiyóre. Mazé mogor lekin maa boinain honó aijja honó dil honó bigiri dar goiddé no, aijjó Allah Kuran sóiyi salamote raikké, Allar din aijjó asé, Allah Gofurur Rohim beca beci Allar dinoré hefazot raikké de beca beci endilla mujahidin ókkol asé. Añárar maa boinain de tarállai dua gorér, nizor fuain cóhid ói giyé de tarállai dua gorér, aine wala thaimor mazé aró fuain Allar rastar mazé dibolla bóli mehénnot gorér. Cúkuriya, alhamdulillah. Mogor ehón Mog bagiye ekkán planning gorédde keén hoilé, ekkán fúñcar gorí táikko, Bangladecor govormentottún aró beca beci fúñcar gorí doón sa. Kiyá añárar Rohingyar maa boinainde ar kessú goríbar rasta nái. Kiyá? Na Bangladecor kanunore honó báñgi diyó no, ziyán hoó yián fúne, ziyán hoó yián gorér. Ar ehón ziín niki Mog bagi loiyóre gom asé de. Kiyá? Mog bagiye hénnan gorá baibó de. Keén gorá baibó de? Tó gorá bai no fare niki? Fare. Tarár femili hodúkkun Arkanor zobinor bútore asé. Beca diya femili Bangladecor mazé asé. Taráre laisí dibó de keén hoilé, ó maincé, ó manúic tó manúic no hoiyó, tuáñrar egana fottor zodi eçé ana forer hoilé ekkán ham goró. Hondilla? Tuáñre yó eçé tifi tái faro fán, Arkanor zobinor mazé tuáñra ziín asó innín, tuáñrar femiliye kessú aníyore rakí faro fán. Ar hóde Bangladecor mazé hóde uán atkai do, ziyán niki ar hodúkkun manúic asé iín hóde ai no faro fán. Toi ar hodúkkun manúic hóde híyan ki hotá? 2016 mazé refuji aiccé de thaimor mazé ziín niki Bormar bútore, Arkanor zobinor bútore accíl, híinore hétara iín hétara gom manúic en goitó. Añára gom manúic de hétolla bóliyore añára hóde híjorot no de. Tará hóraf manúic de hétolla bóli tará híjorot óiye de en hoi. Híin haré hoil de, Bormar military hoil de. Toi ehón Mogore hoitó saá de keén hoilé, Toi tuáñra añáráre osí osí raikkó, añára gom manúic de sala tuáñra raikkó diri. Ze tará niki zargói, hé tará hoóde hóraf manúic de hoóde zargói diri. Toi Mogor akol, Mogottu tará akol sólim no de hísabe tará há yián nam goijjé. Toi hé nam buzíyore baade ehón tará ya Moge arekkán buddí banade keén hoilé, Bangladecór mazé zeçé niki mosjid ogaira asé, Dhaka bazaror border Dhaka falana Dhaka, héçe héndilla 1200 ókkol sitting gorí óre, fúçai bolla buli óre, tará hé nam program goijjé. One tará yíanottún fúciyar ói táikko. Mogor lekin, osé zodi héndilla zodi mabala héndilla óiye hén hoilé, foillar baade Bangladecór government, Bangladecór public, añára Rohingya mozolum maa bonaindóre fitna goijjó. Kiyá hén hoilé añára tuáñráre yadore inform gorí dir, tuáñra ziín niki ducmon asé, tuáñra zobinoré hári loito sár Mog bagi, íine ebe goríbo de. One tará buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.